Ar y funud, dwi'n mynychu cwrs yn y Prifysgol Dewi Sant yn Llambed, sabathol Uwch. Dwi'n cael diwrnod bant bob dydd Mercher i mynd lan i mynd ar y cwrs yma. A beth dwi'n dysgu ar y cwrs yw sut i bwydo'r iaith gloyw i'r plant sydd yn y meithrin derbyn ar hyn o bryd, a defnyddio sgiliau wahanol, sut i roi'r iaith gywir ar draws i'r plant a cywiro'r plant yn gywir. Ni'n gwneud pethau wahanol fel gwersi mini micro, a maen nhw'n dysgu iaith gloyw i'r plant yn yr gwersi yna. Ac hefyd ni'n dysgu treigladau gywir a sut i wneud rheina hefyd, achos o'n i'n cael lot o ffwdan cyn mynd ar y cwrs. O'n i'n treiglo'n gywir neu beidio, so mae hwnna wedi helpu lot. A wedyn, fi'n mynd nôl i'r ysgol, fi'n defnyddio'r iaith gywir dwi wedi dysgu, a mae'r athrawon sydd yn ysgol hefyd yn helpu lot gyda hwnna a cywiro fi pan bydd angen. So, fi'n credu wedi dod mlaen yn dda. Nôl i'r ysgol, fi'n defnyddio phopeth dwi wedi dysgu ar y cwrs. Yn wedi siarad i'r plant, amser chwarae, amser cino. Dwi wedi sylwi mwy ar y gwallau'r plant ers dechrau'r cwrs. A dwi'n cywiro nhw a bwydo'r iaith cywir iddyn nhw. A maen nhw'n ymateb nôl yn dda iawn. So, rhai o'r plant yn fendigedig. So, dwi'n teimlo wedyn, fi wedi cael lot mwy mas o fe, achos fi wedi gwneud wahaniaeth i'r plant dwi'n dysgu. So mae hwnna'n gwneud i fi teimlo, waw, dwi wedi dysgu hwnna i'r plant heddi, neu hon i'r plant heddi, a maen nhw wedi ateb yn gywir, so hwnna'n dda. Un o'r enghreifftiau ni'n gwneud ar plant oedd dysgu enwau'r anifeiliaid y fferm. So ni'n chwarae gêm mewn cylch, a ni'n cwato'r anifeiliaid o dan sheeten fach, a wedyn o'n i tynnu un, a oedd rhaid nhw gweud pa un oedd ar goll yn y Cymraeg y fi. So, daeth hwnna'n araf bach, oedd mae plant yn dysgu'n wahanol. So, oedd rhai Saesneg da fi a plant Cymraeg da fi yn y grŵp wedi cymysgu. So sylweddolus i fod y plant Cymraeg yn helpu rhai Saesneg, yn bwydo'r iaith gywir iddyn nhw, yn dweud beth oedd e'n Cymraeg, a oedd yn ymateb yn ôl yn dda iawn wedyn. A wedyn, beth arall nes i wedyn yn grŵp oedd teimladau. So, ni'n tynnu llun o wyneb, enghraifft wyneb hapus, a ni'n dweud wrth y plant sut mae'r person ma'n teimlo. A wedyn nhw'n ymateb, mae hi neu fe yn teimlo'n drist. So, o'n i eisiau'r brawddeg cyfan, mae hi'n teimlo'n drist, mae e'n teimlo'n drist. So, daeth hwnna nôl yn eitha dda. Dwi wedi cael llawer mas o'r cwrs yma, dwi wedi enjoyo mas draw.